De Darwin un mer Pälzer. Paul Münch. De Darwin saat, die Menschheit zamme deet allegar vum Aff abstamme. Ihr Leit, ich meen, des do wär frech un noch dezu e scheißlich Blech. Der raulich Darwin, der verdammt, der meent, weil er vum Aff abstammt, wär unserenner grad so gut, nur Affefleesch un Affeblut. Hätt sich der Mann die Mieh genumm un wär emol eriwwerkomme un hätt uns Pälzerleit betracht, dann hätt er ke so Sprich gemacht. Denn Leit wie mer, so stramm un stracks, so schä gebaut un hochgewachs, mer sin vum liewe Gott geschaff. Do stammt ken Duppe vum Aff. Do sieht mer schun an jedem Hoor, an jeder Schrumpel, jeder Por, des do is Hochzucht, des is Rasse, is Vollblut allererschter Klasse. Doch wann mer sich erscht iwwerleet, was mer fer Weibsleit hen, fer Mäd, wie lieb die sin, wie flott un frei, wie goldig un wie hübsch debei, rotbackig, herzhaft un gesund, schwarzhoorig, bräunlich, rot un blond, mit Dauerwelle oder glatt, un was mer die so gäre hat, un wie se, ach, so lieb em kisse. Un do debei dann denke misse, so mitte bei der Kisserei, s wär Affeschnussgeschmack debei, dann werd's em klar in tiefster Seel, de Darwin war e groß Kamel.